Benzani Pakulam? Okay. Khona itrack ebesisandoyenza le ntaqha beshuta nje yebo. Ukade misa kule kasi yami. No, like noba na in a few months fit man sala. Man show like irrespect the way yenzekayo culture yalapha eCape Town yabo nami embrace ngenze like i-contribution le-Xhosa wave ikhona yabo. So lo project is all about lo wave. There is one thing I collaborators leyo. Yeah. Otherwise nendlela man like siyikhupha ngayo siyikhupha different yabo. Because one thing like ekufuneka uyi-understand xa uyi-artist yabo, if you're not in demand you mustn't like lie to yourself and yonke la way yabo. So it's 4 tracks siqale uyikhupha nini ngoFebruary yabo. Ayina-release date i-1. It's one song a month. Like sifuna ucreate movement, sifuna uba consistent because they can't just drop umsebenzi like omninzi ngexesha eliyi-1 yabo. I-numbers so eza numbers funeka sizibuke like step by step but yonke way iyahlangana so far yabo. Uzobona on the next le ngoma lesayikhupha ngolero nomjida ocula isiphakathi kuthiwa nge-Hattrick uma bagcwale uyamazi. Yeah, so ngabo boyi-2 yabo. And the reason like senze nala collaboration, if we are kapela like look a gap between like a new wave nalama Grootman amadala esiphaza yabo ikhona. And you disrespect Grootman. There's a line you say like I think I don't know if it's like Nolali okanye ngubali lamna. Yeah. Apho sibana like bathethi ibaringi waza like I'm like hey this guy. Don't disrespect the OGs, bro. Like andwa respect andwa disrespect ama-Grootman yabo. Cha ama-Grootman yabo siyawancanywa amabhuleri but iwe azithethayo sisenza like sifuna ubhekela kuwo yabo. So like i-art lena bhuleri akho rules, akho muntu ufana uyakuxelela ba iway yakho isounda njani kwathini. Into onovela unike yona i-advice ba next time you should try yonke le way. Unganixeleli ba iway endiyenzayo ayiyo because ungayi-approve wena because nekuselwa ama-Grootman acula isiphaza amanyelwa asithi yabo i-beat yazo wamamela amabhuleri but ke ngoku asithi ba mawenze umculo for i-beat si-appreciate le way asinika yona yabo. So la respect ingasibenje xa ubona ba like i-new wave like iyapopa so discriminate i-sound yabo yabo because the minute like udiscriminate i-sound yabo abazofuna ucollaborate nani yabo. So iway like le project lena le ngoma ndizambonisa lo way amabhuleri amadala esiphaza and whatsoever ndiyawancanya ndiyawa-respect. That is why ngifake ulero currently is the hottest like is the hottest in the streets yabo. Yeah. No Hattrick uma bagcwale icala lesiphaza he's the hottest yabo. So ndizamvala la gap yabo like because if uyaqaphela yabo xa si-united akho wini osohlula yabo. Yeah, facts bro. Yabo like if like nezumzekelo akho way man nayo apha yabo apha kume nokwenza umzekelo ngayo yabo like if bendithe maybe sticks ezi5 ndizama uzibreaka bezingenovele ziphuke lula but if ngithethe 1 ndisithi qwatha nje siphuke sinjani. So mna ndizama like kubekho i-unity yabo. So umuntu omdala kwenzela umbonise ba makakuhloniphe naye funeka azazi like kubekho eza boundaries umbonise ba acceptable way ingenzeka without nina yabo. Asihloniphaneni siyeni phambili that's all yabo. Yeah, bro. Yeah. No, I was listening to those songs, bro. Like so Unolali is it part of the project? Like, yeah, Unolali was a coup. Yeah, it's part of the project. Like it's part of the project. Featurisha ulawe original Judah, nomnyumchita ekuthiwa nguKhali yabo. Yeah. So Unolali we just playing around. Unolala iyo le ngoma actually le uthetha ngayo yabo. Libali lami yabo. Ba say this is art akho rules. Anzukubhala le ithandwa ngizobhala le ithandwa ngima mkhosa wenu mbali. Yeah. Yalakhisa kanjani tama. But yeah, it is what it is. You sound angry that track yo. I'm now nomsino ke la track I was just writing akhona umuntu ongichubumisileyo. Yashothisela ta.
Nah, go and namsilo like neqha intoni like uyabona man iways enzekayo kwi-internet and stuff yabo. Akho Rodman indala meyayikhe yandisrespect yabo. But angithandi le disrespect ayibonisa kwabantu kwethu xa bepopa man yabo. So like that disrespect iye ibe ngathi ngumona man yabo. So ingase like xa unomdala unike nje advice ungabuxeka yabo. So two Capital Boys can work like is it pelile ngayo kanye you guys are still gonna drop? Two Capital Boys so zekuphele ngayo yabo. It's more like this cheap. We currently like working with solo projects, but unfortunately yabo Chris yakhe kaphumi so far. So yami iphumayo kwangoku. But at the second half of the year, Two Capital Boys is coming back with the commercial sound. Nam ndiyagqiba ngoku like on July I'll be releasing the last single after like of Ulawi South in SA. Enjene lapha phambili la. Hayi, phambili baby. Phambili la yabo. Hamba sibenze uxelela bayi bafaka ngathunda kulo sinika kodwa. Ufake phakathi. Banona mabana. Ujabule nje lo number 2 asikize. Sekanenze le payment xolo la. Ayibokudala thina siza okosilindile ukhwazwa ayibofanda jika wenze sinalicebo khanti sifeze sihlala undize nobucekwa silapha eduze sifuna uthesha asikho kude asinali ixesha abantu bambalwa izinto zininzi ayibokudala thina siza okosilindile ukhwazwa ayibofanda jika wenze sinalicebo khanti sifeze sihlala undize nobucekwa silapha eduze Bona mna ndibethile weyi mna ta ndibethile i-hip hop ndibethile ke reggae kodwa kusaya zonke akaze hip hop ngikopole nazo akho kake nayazi hip hop msawuthi angwalapha ekhaya msawuthi sikhule sonke noko bedlala ibhola apha sifunda kwalapha ekhaya sifunda apho sisigqila sapho nawe primary wayefunda eZola yabo wayefunda eNhlara ke ngoku awusasingachoose man at hayi yabo wasesingachoose yabo isikopelana ngalawe umculo yabo hayi thina ngoku yabo nika nje imqondo ba like wona ba ya akhona achoose ba ohlala nabo yabo uqonde kusayizi ayigenge yambhala bakhona lamashe uqonda amani like amathi into ohlala nawo anga for isikhathi just bo advice ne because uyachinja mntwana uyachinja abona ngincanyala ingxaki abona mina yo hayi already bona ba sisipacing yabo already so hayi yonke hayi ngiyizwe ngathi lula no kafe musi nabo kafe ngoba befika musi bafike lapha musi yabona ba afika inafika lapha isaqhubeka Oh, combo ke ngone. Ikhombo leta sisibili leso se. Madoda nitshela ngatyebi kodwa nitya kanje. Sometimes asitoko kodwa cause lapha kuthi kasi bazobe sifisa visitors yabona. Yes. Cause yasithanda xa zilapha isayithi thethwa ngesibini. Yeah, ayosidumile sisibini singefa isibini sasesayithini. So like usual uchilla apha ekhasi yakho. Okay, apha ekhasi kwasoloko ndiphole phaa kum yabo. But xa ndi outside ndisiphola kwenye lawe enye ibaba shop yabo yenza ukuthatha ndikuse kuyo siphole phaa namahrot masekasi yabo sihlale sitsale kube mnandi yonke le sincokole yabo. Yeah. Usifumana yakenzeka ufumana inspirations like a barber shop okanye estratweni or ngoma zakho. Because I was listening to Nolala, I'm like, hey, let's what's Teta Ngabana. I met Yayo Kanye, Teta like ngomde maziyo kanye, like stories vayo like okay. Look barber shop. Unolali wena tayami. Waluthini. Okay, unolali wena tayami just playing around akhombi thini like specific ngithetha ngaye yabo. I'm just like bakhona abantwana musibasuka like eEastern Cape baze apha like eCape Town ngesikela yabo so xa befika apha eCape Town ngesikela
like these clubs whatsoever and stuff babethe izindwana yabo then after all bazibize ngebhedi yabo sibaxheshe izindwana baphathwe nazizwi zabo so we were just playing around so like as bandisitho kwibali lami kuyele kubali lami ngithi this is Arthur Kuruzi yabo so in music yabo like uthetha ngalento like uyicingayo whatsoever we just playing around in my kid yabo kanjani so around yazi banganika le bantu nenza oh I'm true cap, no cap, full L. I'm dope cat, smoke rats. Some shit I fan okanye like say out yakho. Okay umthikani out lapha ekhasi but uyayazi ngiyacula and stuff yabo Yeah. so ngathi street mate fan Yeah. / supporter not fan yabo Yeah. because if basithi amajita zifan ngathi sewa disrespect I supporter yabo man Are you sure? yeah so apha kulapha kumekasi ikasi kuthiwa i-ASEC yabone Yeah. le way iyenzeka apha i-ASEC yabo omanqoba oma-pioneer artist Yeah. lapha Empire voice to voice production itholakala lapha Afandimeva Phoenix Backyard batholakala lapha apha e-ASEC yabo yonke le way iyenzeka sinazo ne-superstars like on soccer side like Ayanda Patosi batholakala lapha 1 street away from the kasi sihamba kuyo sistrato esilandelayo liyothetani batholakala lapha khona intwana efikayo ngoku i-Kaizer Chiefs ekuthiwa nguLutho Magunga itholakala lapha apha kusendini nginazi mama ka-Achuzi lowane Yeah. kanjani lelo lethu Awubizwa kahle lapha ko A kanti. ezo ayingowalapha ekasi ka-ezo but isikhathi esininzi like besoloke esipanisana namabhudera lapha ekasi yabo like amabhudera ase-voice to voice ta-ako ngowalapha ekasi RIP ta-ako RIP tafanti like baninzi like amabhudera alapha ekasi like apha kumekasi like there is the good side likhona necala elibad kasi yonke inalo icala elibad inalo icala eligood but ixesha elininzi kwasoloko si-highlightwa ngela side libad yabo Ebencinga lona nangoba bensiza apha eshayiwana. sokwenza shona isikhonkolo yabo sokwenza shona isikhonkolo bayikasi sayirepresenta ngendlela egrand yaziwe ngendlela egrand yabo upcoming years kwenzela nabalandelayo emva kwethu yabo indlela izobalula for bona nangu Hattrick ngabagcwala speak of the devil Ngiyabona ba4 ihamba niba i4 mna jonga ke ihloma ndikusalute uGrand eksemsawawa ngicukela indzawa ntangamuntu ndiyakuvawa like Arnold wawa semandoza achuzu yanixoza wena uyiboza mina ndiyayihlokoloza inkazana ekuse cameraman Shoshota. uthi kanjani mfethu Shosho umazi kanjani msaba? awuthi yamfowethu mani mfethu Yeah. inja yami lapha nakhona khona nje into esihlanganisa isayenza sobabili Yeah. mabagcwala bafowethu ngeHattrick gqogqogqo Yeah. jonge esithathu ndijongani man mamela vandaag bafowethu siyekomani ne Yeah. Saturday show niyandithola kanjani show ekomani ndazi baphi mani lepheka expose kodwa ke ekomani sineshow esiyakuyo sihamba vandaag Qondile. Ayisho. usalindele the bad side bavela the good side mabagcwale Hattrick yazibaya ngakona yabo closer to the barber shop yapho siyakhona Yeah. ekasi siphila ngalo line man dayami sithanda umculo sizithandela nje into ezirayo but akhona ke lamasoja aphuma ecaleni wona wodwa yabo Yeah. akhona amajita nje aphuma ecaleni wona wodwa Wena kwenzeke kanjani ba okay ya like uhambe ngendlela egrand? yami ngendlela egrand man Yeah. Okay, Ungakhethi the wrong side. the bro. wrong side of ikasi yabo like be inspired like abantu like bensando ba mention ngongoku yabo and yabo pha ekhaya apho besando dlula ngakhona awujike koneni kwakuthanda bakho like hip hop events yabo and like amabhuderi omaningi and stuff like that used to perform pha isikhathi esininzi yabo and nami ke ngikhula like in the modern days wena bhuderi apho sikhula khona sibukela iTV sibona oNest sibona MT and stuff like that so I was always inspired by lama bhuderi ngiwabone performer nalama like no Nesti kanje abantu babone TV and I always told myself like yonke le way possible cause
i-background zabo zibufana nezi zethu. So I was always inspired by the way ndibone TV-ni ndifuna uba yiyo, but I'm not gonna change like who I am and stuff like that, yabo. So yeah, that's how like I was inspired to do music, yabo. Shout out, bro. So now If you can beat them, join them. If you beat ya, I can. Lobo ngacela, please style ngoba yekho lento sinikwe nguThixo nezithixo uphethe iqhagu ngubani wena. Hayibo kudala thina siza okosilindile ukhwazwa. Hayibo fanda chika wenze sinalicebo khanti sifeze sihlala undize nobucekwa silapha eduze sifuna uthesha asikho kuda sinali ixesha abambalwa izinto zininzi. Hayibo kudala thina siza okosilindile ukhwazwa. Hayibo fanda chika wenze sinalicebo khanti sifeze sihlala undize nobucekwa silapha eduze sifuna uthesha asikho kuda sinali ixesha abambalwa izinto zininzi. Kodwa mosar velile grand namas awe khona so ngiqala ukutsala ntoni fethu. exactly. So iqalele apha kule papa shop le wayifit okanye like your music thing. Okay, nah, man. Like I kalanga pe Papa Shop, but Papa Shop like it's one of the spots in Noti, like it's close like to my heart, yabo, because like Sizila Timos, yabo, corners are era the World Cup 2010, yabo, Shango na kushai mohawk, yabo, tekomotise o becomes inspires the hairstyles, yabo. So sasithanda uhlala ePapa Shop sizilathi sikhombe phaka kweza pictures ba exam nandifuna ucheba le whatsoever like sisport like ePapa Shop enothi like sikhulela kuso like ixesha elininzi uthumi iRootman yasePapa Shop yayazi okay iRootman uzokuthuma igwinyathi sibambele lakho yabo cause like amaxesha like ubone wena time sometimes kuba nzima nasendlini yabo uqonde like eyona play like eyona ndawo noba happy kuyo yabo kuno like kungcono ube outside yabo, not saying that like phakum like bendiface challenges ezinjalo yabo, not saying that bendingaziface challenges ezinjalo, but iPapa Shop indawo kuyo bendisonwaba kuyo yabo like xa ngipholile yonke nawe yeah. And also your viewer like they listen to you and they see yeah like ama-Rootman ngawona kwazi kahle more than abazali bakho because xa uhleli nama-Rootman like akho nto ungayenziyo like unguwe yabo so like ngabona abantu like abakwazi more like then abantu uhlala nabo endlini so like abantu basePapa Shop became a family enye family yam not le ndizalwa nayo yabo so ifamily like ixesha elininzi ayingabantu like ozalwa nabo oko ngabantu ophilisana nabo yeah bro that's beautiful bro. I'm trying to think ngoba I wonder joba like say noba yeyiphi cut like inspire because ucheba inkayo so ngiceba inkayo like I'm not the only rapper like echeba inkayo yabo like ezona rappers intswempu like ba bone like she stamp naxa zilishiyileli like zicheba inkayo like ko Tupac yabo Makhado yabo so nami ndingomnye olandelayo kwi list yabo check out Saudi I'm next on the list but ke mina kanikazi ucisha ngonze ezophila like isikhathi eside yabo yeah that's dope. When it comes to your raps zakho do you like always put like ikasi yakho in front now kanye like it's not about like ikasi lami qha like xa ndi rapper it's about him na like nehlobo endikhule ngalo and like I'm not representing ikasi qha yabo ndi representa like wonke umuntu wase Cape Town wase Eastern Cape wonke nje umuntu like ozibiza abangumXhosa yabo ukhulela ndawo Eastern Cape like okay Eastern Cape andikhulanga ndizalelwe apha eKapa yabo but imvelaphi ise-Eastern Cape yabo ikhala kulomama likucendane but ekhaya kugatyane yabo sure so ukugoduke ndikhe ndigoduke andingomkapakapa so ugqibele nini goduka ndigqibele nini last year ngoNovember goduka kwami but ke ngoku ekuse nezi zibani times sibamba tight ngamanye amaxesha kusakhona ixesha logoduka yabo and akusentsho bayayazi ke ngoku like what you doing here in Cape Town bayayazi because nexhego lami phambi kokuba lisweleke ndandixelele yabo uba kuse
benza le way yomculo yabo, And but bona babebona i-potential yabo, like bayingathi ngangumdlali webhola, but because nami nokwazi kwebholini. yeah, but mna ndandingayiboni loo nto yabo, le nto bayibonayo ndandingayiboni, and njengoba ndandingayiboni yayindenza ndingabi na-confidence, kodwa ngabo abathembe mna like more than myself. So there is one that decide uba mandikhethe le ndlela. Abazali bam baba-disappointed like uThama notatomkhulu wam, but uThama ngoku like sephele i-accepta le way because ikhona enye ilink. Most uThama xa ibona i-job opportunities kwanto uyasenda kwalink yabo, amapolisa kwalink ufuna ndikhuphuke cha. So ndisendele enye ilink yeradio yabo, besithi nantsi ke ilink yeradio Zulu yabo, sawuthi sifumane kuthiwa zindoni ezanto zi-royalties kwanto uThama ingathi nemali yabo, ingathi like izawuzisindwa apha endlini. Khona engoku ayibonayo uba umjito uyayithanda le way. So xa ibona something outside estratweni noba kayazi bayi-related to umculo uyandisendela yabo. So ndiya-appreciate loo nto, nama ndizomdisappointa like ndenze ezi way athi like mos uThama like ukwasoloko ekhala ngoba like i-musicians like azicishile and stuff ziba broke. And you blame him, bro? Andimblame kwamna cause like ndiyakwazi like kwangoku ndise-upcoming artist yabo, ndihlale nabantu like endicinga baphaa xa ndihleli nabo close kanje ndibone how difficult it is yabo. Sometimes ndivele ndiyoyike nale career yabo ba ngaba yiyo le way ndizophila ngayo forever, but le way ndiyayithanda ndizoyenza unaphakade, but I have to ba ndibe nazo ezinye way endizenzayo ecaleni for uba ndibe happy nam nale way ndiyenze ndisemndleni ndizoba ne-confidence yabo, because kunzima out there yabo, like amanye amajita atshaya iziyobisi zonke iway like iway xa zingahlangani kakhe atsho iphume endleleni. So andimblame uThama ngalo way yabo. Yeah, that's beautiful. And but it sounds like ayithathanga xesha elide for ba accept umshito, okay, you love music and that's your thing. It took like ixesha elide damn, because the way like in 9 years like ndi-recording artist. 9 years. 9 years ndi-recording artist yabo, and ibali leya previously ngoba ndihlele phaa kumerumini like saboniswa yabo and stuff like that. So uThama wam the only time ebeqala ukuthetha ngeways dibene nomculo it was last year. Okonda bakhona ndayenza wedibene nomculo ngokoledi at least oyi-understandayo nje kancinci. uThama like ebeqala nje like last year uba like akhomende kuways zami ezidibene nomculo yabo. So like ithathe isikhathi eside yabo, ithathe isikhathi eside, but I'm glad uba ubelieve kuyo like ndingekafiki kwela nqanaba ndifuna ufika kulo yabo. Ndiyayibulela kakhulu lo way, and yiyo ngoku like endiphusha kakhulu ndinika la confidence yabo ba apha endlini bandithembile. So xa bendithembile na kumele ndizithembe ndiba-represente ngendlela right, because xa ndiphuma phaa endlini ndirepresenta bona yabo. Yeah, that's beautiful, bro. Usifane noLero? Asifane noLero, noJudah, noKhali, noHatrick. Let's say ke ngokufethu like kuthiwa okay yo sikunika opportunity oba okay yeah usipane kule project again with abanye abantu like aba-different than aba usipane nabo like ziziphi ezinye artist onosipana nazo bro? Endinosipana nazo? Yeah bro, decide ezo usipane nazo. Ezinisipane nazo? Yeah. So le project yenza umzekelo yabo le sendiyenzile yabo, even if like ndingayinikwa maybe like a new opportunity yabo, I would choose the same like people yabo, because like they respect like energy like abaninike yona yabo, because the collaboration it's an exchange of energies. Like andifuni igama lakho lodwa yabo kuba ungubani yabo, ndifuna like unike energy like a positive yabo. So ndingaba ndiyawa-disrespecta maybe abantu akwethu xa kunothiwa mandinikwe i-opportunity again ndisebenze nomnye umntu ndingababali bona ingangabo. But if ningafumana enye i-opportunity ndenze enye i-project with i-budget ehigh abantu endinosebenza nabo, like I think it would be like yo yeah. But they're off guard globally. But it's fine, bit masazinokolela. I think it's too much. Okay, like okay, masiyenze lula ngene.
Like abantu like abalapha local based. Yeah, local. Okay, let's say local based. Local based. Like sightsee. Ngenzele nzima kakhulu ngithi sightsee only. Bro. Sightsee only. Yeah, bro. Okay, sightsee only. Okay. It would be like Funny Face. Yabo. Billiard kamanqobe linye igama lakhe banimazi yabo. It would be Phoenix Backyard. Damn. Oh, Phoenix, okay. Phoenix Backyard. Damn, bro. OG. And it would be like Manqoba because I fuck with the beats like those quite beats, like I fuck with the sound yalapha eMsawa kakhulu man, inspiration sound yalapha eLandleni yabo. So Manqoba I would choose him, and then Moe Eli as an engineer and like an engineer like a project because like a sound that like here clean or like in Swamp like at the Cape Town and in morning like like kula level kata, not disrespecting anyone but uta like takes ixesha lakhe xa esenziwe yakho yabo. Now uzifile ba like isound yakho it's on that superstar level, ungabeka ingoma ye-superstar apho ubeke nenye apho ubeke neya-overseas uyibeke apha like uzoyiva like clean itayam yabo. So wesihlanu ngangu-Chris iwele lam le-2 Capital, that's all. Ebesenza ukubuza nje hayi wakade umfaka komjita ugacile kaloku thina ezokugqibela ezi specials zibeka for ezokugqibela yata. Yeah bro, like why kakade fit like ningenzi like a crew like a big fit for like i-sightsee bro, like bona like umzekelo lamajita la kaseTurban bathi ndoni iqwelazi lamajita makers jo like think about i-sightsee bro. I feel like i-sightsee bro in artist ezintswembu nyanyabo, like if ngabane movement like one move like as sightsee bro, like one okanye nake nayizama before. That would be dope because like as babe nchilo like if we united like as a team akhona like inosohlula yabo. But as anyway like funeka zibe organic like we don't need like basi try hard for ba sispane sonke yabo, like ingasiza wezi sizenzekele yabo wena tayam. So igama maybe nicinge egameni kwexesha ngosini izibone ba ekseni yaspanisana ngoyabo. So we've attempted ba makwenzeke iwe ezinjalo before like i-Make Boys exist kwazona yabo. Not that like amajita I had an idea yabo but anzuya into details by isithini la idea but zange yenzeke la idea ndanifuna yenzeke yabo. So this time around like lo ndizo say izenzekele tayam like ayiwini nobe ndiyiplan okanye siyiplan sihlalile phansi, but I believe in collaboration over everything yabo tayam. Umna like anami ndodwa isikhathi esininzi ngihamba ne-2 Capital but like akho way ingako like ekufuneke niyilindele kum like individually as an artist after this project. It might be the last project as an individual artist yabo. For real yabo. Otherwise isikhathi esininzi kwasoloko ndispana like C2 Capital yabo sifuna leya iwe isebenze before siweke kuthi as individuals. But ke kwenzeka ngosaweka like as individuals but in future going forward and stuff like that we plan i-2 Capital yabo. But zonke ezinye iwini nizozibona ku-platforms zethu bakuthiwa kutheni yabo. Sure. That's beautiful bro. No, I was thinking if it like okay yo umjita like Jema like ezokhupha i-solo project. Like there's gonna be like another project, there's a solo artist, another project. So like I'm happy to hear okay yo like you're still pushing the 2 Capital Boys was when you push a grand yeah. So how it happened about like she create like individual projects. It was not part of our plan because the plan to like the project like it didn't investment is needs when at that time money but no shooting visuals so we plan it to zange but like still na idea but so the solo projects but then khona like engineer or approach one way to yabo like ba ndifuna uweka nawe ku-solo project yabo khona i-potential endiyibonayo and stuff like that and I was not included yabo. So if Chris wins nam ndiyawina yabo. So saba ne-conversation ba na go for the opportunity. That's when ke ngoku I decided to work like
kwi-solo project yami yabo. So ke ngoku umjita just nje zikhona nje iways idelayayo by project yakhe ingaphumi yabo, but ikhona yezisendleleni eyakhe Is it the yedwa. same sound? Nah, it's not the same sound. It's not the same sound. It's commercial R&B type of vibes. But all of Chris wathetha ngento zakho yabo. But yeah, no way like yenze saweka kwi-individual projects. Yabo ibingeyoplan yethu, it was an approach from omunye umuntu efuna uweka noChris. Qondo okay isikhathi yabo. Okwangoku kusawekwa kule project nam for the meantime kumele ndihambise like ixesha yabo. So ngoku like after le inyanga lesikuyo we will be working like as a 2 Capital again, but the project yakho umjita ndikho sure uba izophuma nini nayiva ngayo yonke anyway. Favorite track on the project? Bakho yam okanye yam. Yeah. It's Kawenze. It's already out, yama. Ne? It's Kawenze, yeah. It's already Sure. out. It's already out. I thought you mention a Leo Lero Kuyo. It's the favorite one. The reason is sitting Kawenze about No, my bomb fit. Hello? Yeah, favorite song yam kula project nguKawenze yabo. The reasoning Kawenze, it's the first single of the project yabo. It's me having a conversation with God pa yabo. Because if uyandiqaphela bandit hayibo kudala thina siza okosilindile ukhwazwa hayibo Father G Kawenze. So like ndidikwela weyo ba kusefunente ndibe serious kwenzele ndithethe noThixo like ndingoqe phansi whatsoever yabo. Qonde kusena noba uThixo kwanimdlalisa nakazuyimamela naye imithandazo yami yabo. So on that song like ndithetha yonke into ngexesha eliyi-1 yabo. I'm not just having a conversation with God yabo. Ngiyazimisa kwamna pha kwezi izinto disrespectayo yabo ba extending ngubani yabo. If uyayiqaphela yabo la ngoma xa iqala ithi I'm 2 cap no cap 4L ringa nawinyana. I'm dope cat small rats ringa ngamulwathi. Athoma bros andiyo mala soze ngithandwe nguwo wonke umuntu. Thatha lento bayinabungozi isixhosa trap utyiwa ngayo umhlaba. So if uyimamele la verse ndizimisa njebe ndizimisa kwamna, I'm giving answers like to abantu abazibuza bakwenzeka ntoni nge2 cap. Ndiyaxelela I'm still 2 cap 4L yabo ndringa nawinyani yabo. Nakwezi izicinga ndikho dope, I'm dope cat small rats ringa ngamulwathi yabo. Ndiyaphinda ndiyazicacisela ndiyo kwa imali soze ndithandwe nguwo wonke umuntu yabo. Because imali like ithandwa nguwo wonke umuntu yabo. So on the second verse yabo, I'm just explaining if uThixo like angantyumba onke amajita amasafe ayayazi uba ndingubani yabo. Nezi zindithukayo zithi ndiyi-wanna be yabota xa utry out i-sounds is different and stuff like that. Kwathethwa amawaza ngayo uba like we cloud chaser and whatsoever, but I'm a musician. This is art. You need like tuba uzame ngandlela zonke like noba wenze ntoni yabo. So pandithi bandithuka bathi ndiyi-wanna be, I'm sure niggas where I wanna be. Zonke zizithi ndiyi-wanna be ndizibonisa ukuba excel wenza ithatha ndiyibeke phi. So Kawenze like it's one of my favorite songs on the project because ithethe ways nithi ngexesha eli-1 having a conversation with God. Ndiphinde ndixelele nabantu like aba bandidawuthayo, ndiphinde ndi-acknowledge naba bandingqanywayo, ndiphinde ndixelele nebro zami basawina sonke si-safe. So it's a dope song kum. That's the best song for me in the project. It's difficult to choose, but that's the best song. It's so beautiful, bro. Yeah. Like explaining it's so beautiful. Yabo kubaluleke kanjani fethu ukubuza umbuzo because now like omnye umuntu fethu ebezocima fama fethu like mhlambi you are disrespecting the other features on the song. Yeah, well, can you not disrespecting the other features on the song? It's your favorite song because of like you spoke with God on the song, and also you addressed in abanye abantu nangendlela ofila ngayo, which is very important ngofethu ba uyiphendule la question why it's your favorite song. So that abanye abantu bangazi like misunderstand nje yami. Yeah, but zonke are my favorite, but that one like ingxaki ngithethe yonke into ngexesha eli-1 yabo, and I didn't even try hard nami ndizibonise ndiyenzile la. So there is why ngisithi enye yeza ngoma yabo because ayigcinanga like kwi-concept eyi-1 yabo, but the main thing
it's having a conversation with God, yeah. Yeah, bro. Now that's so beautiful, man. That's so beautiful. So like the last track was a Dropanin because Ukawenze is his second track, right? Kawenzi, it's the first track. The second song, it's Balilam. The Balilam. third song, it's Nolali. The fourth song, it's Anovuma, yabo. Yeah. So ke ngoku ezingoma, like we didn't drop the project at once yonke yabo, because sijongile okay kwicala le demand ingathi azivumi kahle izinto yabo na budget wise yonke la way yabo. So egamini most time funeke like ubuso bakho like buhlale bukhona ebantwini yabo, because we release le project ngo what's next yabo time, because izintwana ziyahlupha week in week out yabo. So my plan was like one single at a time, one single at a time, one single at a time. Ngela xesha like build like movement, numbers ziyakhula kancinci kancinci. So uKhawenze ibe ngubalilam yabo, ibe ngunolali, then it's the last song ke ngoku-Anovuma yabo. So u-Anovuma le yokugqibela ingoma, it's just like ndicacisela nabantu like njebe kusithiwa like abanye abantu bayifana ngathi like ndiya disrespect and stuff kwezinye ingoma yabo, but and disrespect yabo u-Anovuma as babe nditshilo ndifeaturishe like we so far currently ndineverse kalero yabo. The reason bendisithi sensitive lo yoba mandingathethi ngayo, iverse kaHatrick andikayifumani iseza yabo, but everything yonke into ithethiwe yabo kwathini, but it was just the excitement kumba le way ndizoyenza kha ndiyibone like ngobe ndiyenza like i-results zazawuthini yabo. So do you think mhlawumbe xa sinoyikhupha interview Hatrick akazuyisenda like iverse? Nah, the reason ndisitsho yabo, what if like something can happen yabo, like maybe angakwazi udrop iverse yakhe yabo, bendicinga la way yabo, bese uyithethile, bese ndiyithethile yonke la way, because nayo iconfirmile yabo ngosidibana naye endleleni like say khona iwindi wekha kuyo nomjita yabo. So ne-energy like andinika yona, we having conversations like almost each and every day yabo. So sawekha kuyo le way yabo, and yawuzondifakela yabo. So le track yokugqibela u-Anovuma ndithetha ngayo yabo, it's just like kuvala igap man between the Spaza people and the Xhosa wave yabo, because ikhona like igap like inkulu man ekhoyo wena time apha like phakathi evekini last week. If ubone like ipost kaMavala yabo, uTamavala yabo, ebesithi like eCape Town like ikhona ingxaki ekhoyo yabo. What about yabo wena time xa kunobakho ingoma ndenza umzekelo kaMadness yabo noMido yabo, like OGs is a hip hop yabo, Mido lentwana le yabo, like ingoma kaMadness noMido yabo, OGs yabo, like ne-new wave like zisebenzisane zonke yabo, like njengamanye amacala ezinye province like ihlobo ezenza ngalo yabo wena time. Like ndenza umzekelo, ndingakwenzela umzekelo ngobani nangapha ya bani nanokwenzela umzekelo. KO is the OG and he works with the like, yabo KO is the OG, he works with the youngin. So like andiyazi like kwenzeka ntoni like kukho le gap ingaka like yabo in between. Abantu bayahlala bonke but they not collaborating yabo, and the new wave ikhule ibaseleka sisiphaza yabo i-root of course yaliwe like sisiphaza ingcambu yaliwe yabo, but andi understand why kukho le gap. So kulaa ngoma leyana ndifake i-artist yesiphaza nomntu endicinga like hot kule nto Xhosa wave like ikhoyo. So ndizama uvala la gap, ndibonisa olwam ugalelo, andithethi nje what about like Masoja singane-unity whatsoever, ndithathe yami action ngaleya ingoma yabo. So ndikhawulelana nala post le like bekuthethwa ngayo apha entsukwini uba kukho igap in between isiphaza ne-new wave. Yeah, andiyani uba ndi-over-explainile. I can't wait to hear it fit. Like I really can't wait. Like with delivery njani. I like that thing. Uyayithanda la yetha yo you fuck with that thing phatha ish kanjani delivery njani pha. Nah, it's not that flow, but it's something dope. Way dope now. As bad in Chilo, the time is challenge and taking different. Way right. Yeah, that's dope. That's dope. Thank you for inviting us to spaces and I
want to wish you good luck with it or in the career yakho fit. Yabo, and I think the project if it is on some fit. But no Lero, I trust to Lero fit yo. He's dope fit. He's like really dope fit. Yeah, he's and dope. I think now on Swim fit. Yeah, so good luck and Ngisedango pula ndiyabulela damn. Like ndiyabulela ba ekseni invite like okay ba ndithi xa ngincokola nawe like kwi-socials ba ndifuna ubalisa ibali lam ngicela undinika i-platform ba ekseni ndithethe like ba ndingubani ndisuka phi like ndipinde relationship nabantu kwi-media and stuff undivumele undifakele le platform yabo ndiyibulela kakhulu loo nto Grootman. Ndithi nakwabantu bakho yabo banganilandela like kwi-socials like on IG I'm Elona Msaudini Mgqikela, then on Facebook still the same name Elona Msaudini Mgqikela, then on TikTok I'm Msaudini SA, on YouTube Msaudini SA, and all the other like digital platforms I go by the name Msaudini SA. So ulisebenzisa xa uthena igama lithi Elona okay, Elona, like, I know it's your like it's my real name. Yeah. It's my real name. But then I had like accounts like previously under the name like Msaudi that I no longer have access to. So I can't create any account with the same name. So that is why I had to add like my first name, the surname yam, kwenzele ndizokwazi uba ne-account active and running. If you can go on the platforms to search on Saudi, they say uzomfumana yabo, but his account is active. So that is why I see like on Facebook na on IG uzomfumana under Elona Msaudini Mgqikela. Then on TikTok na kwezi digital platforms Apple, iTunes, Spotify yonke la way uzomfumana under the name Msaudini SA because it's a stage name sami siya. Yeah, danko. It's to be. Na kanjani ta.